Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилак «Абхазская долина» 7 шықәса ҵуеит анхацәа рҟынтәи асезонтә шәырхқәа аахәаны Урыстәылаҟа идәықәырҵоижьҭеи. Сынтәатәи ашықәс ҽаҩрала уиаҟара ибеиам рҳәоит аусҭгылаҩцәа. Убас шакәугьы, ауааԥсыра арахь иаарго аҽаҩра ахаҭабзиара ҳаракуп. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны 6-нӡа араҟа аусура еилашуеит. Асса, аҟәаз, абжьаратә уҳәа еилыхны акәалаԥқәа ирҭарыԥсоит аалыҵ аҭиразы. Аменеџьер Даур Буҭба иҳәоит, ирыдыркыло ақыҭанхамҩатә аалыҵ ахәԥса аџьармыкьа аасҭа ишеиҵам. Аԥхьа ҳалагеит афырхәала, амандарингьы абри заа иҟалақәо ртәыгьы ҳашьҭуан. Уажәы афырхәы ҳаилгеит, мышкы-ҩымш раԥхьа амашьынақәа иҳашьҭит, афырхәала уи ари асезон ҳаилгеит. Уажәы амандарин ауп ҳазҿу, амандарин аахәара ҳаҿуп, ицқьоу, ажьак сажа змам, ҩҵас еилыхны иҟоу. Асақәҵәҟьа ҳгаӡом, егьи зегьы ҳгоит амандарин. Ахә ҳара ишьақәҳаргылоит арынок шаҳәо еиԥш. Анхацәа ракәзар, раалыҵ рыманы шьыжьнаҵы иааиуеит, иазгәарҭоит ас еиԥш Аԥсны иахьыҟоу дара рзы ишыцхыраагӡоу. Уа арыхра ааугеит, аԥара унапы иадыркит, рҳәоит дара. Абрахь иааргоит аҷкәынцәа, са схала сакәӡам ара, нас, иҳамоу ахәыҷы. Шаҟа аажәгахьеи, аҿыхра шәалагахьоума? Ҳалагахьеит ԥыҭк-ҽыҭ. Ушьҭа хара ҳамаӡам, ушьҭа ԥыҭк ҳнаскьахьеит. Аалыҵ бзиоума сынтәа амандарин? Рацәак иҽеим. Ахаҭабзиара? Ахаҭабзиара шәахәа хара. Шаҟа аажәгахьеи, шаҟа рышәҭахьеи, шаҟа ҳәа ирыдыркылои? Уажә ара сара иаарызгахьоу ауп аҷкәынцәа, аха сара рацәак аасымгац. Сышықәса абра ҳаауеит, аҩнынтәигьы иааҳгоит, иаахәангьы иааҳгоит, иаҳзыманшәалоуп араҵәҟьа. Ҳааит, ҳԥара ҷыкәӡа инаҳдыркит, аҩны ҳцоит. Шьыбжьон уааиргьы зегь ара иоуп, икәаԥӡа иаақәырхит. Иҳәатәуп иара убасгьы араҟа аус шыруа ҳархьшәашәагақәа. Аалыҵ зго амашьынақәа андәықәырҵалак, урҭ хынҳәны иаанӡа ҩаԥхьа ацымхәра еидыркылоит. Ҳара аиҳарак аус рыцаҳуеит Урыстәыла еицырдыруа адәқьанқәа. Уахь иннарго ишыԥснытәу еилукаартә еиқәыршәоуп ҳәа иҳәоит аалыҵ аҭиразы аменеџьер Даур Быҭәба. Перекресток захьӡу, Пятёрочка, Лента, Вкусвилл захьӡқәоу рахь уахь иҳашьҭуеит. Абра упаковка ҟаҳҵоит, ирхианы, ирԥшӡаны, игәаҭаны, нас амашьына дуқәа рыла иҳашьҭуеит. Очамчырантәи, Аҟәантәи, Тҟәарчалантәи, Галантәи, ҳраион аҟынтәи, иахьынџьара аҟынтәи иааргоит, арахь иаҳзааргоит, нас абра астолқәа иқәыԥсаны, ҳара ҳтаракны иҭаԥсаны, нас ауп инаҳкапануа. Иазгәаҭатәуп, макьана ацитрустә шәырхқәа мҽхакы ҭбаала рҭагалара ишаламгац, аха сынтәа иҟоу адыррақәа рыла, 35 000 тонн ацитрустә шәырқәа еиныргалараны иҟоуп. Ҳәарада, ари ахыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа еиҵоуп, аха иҟоуп азгәаҭашьа даҽакгьы. Сынтәа аарыхратә шықәсазы аҳәаа иахыргахьеит 4339 тонн. Ари ҵыԥх уажәааны аасҭа еиҳауп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.